Ano mlindine Blessings Chileuka komanso mzangayu Savita Wirima. Poyamba mitu ya nkhanizi. President Chakwera mawa akakhala nawo pamwambo okhazikitsa bungwe latsopano lodziwika kuti Saulos Klaus Chilima SKC Foundation. Bungwe la European Union lalengeza thandizo la ntchito za magetsi la ndalama zokwana pafupifupi 1.1 trillion kwacha zopita ku nthambi ya mphamvu za magetsi mdziko muno. Bwalo la milandu la Liwonde First Grade Magistrate lidzapitiriza kumva mlandu omwe gavanala wa chipani cha DPP Daud Chikwanje akuwaganizira kuti analankhula mawu obweretsa chisokonezo pa 15 April chaka chino. Takulandirani nkhani zathu. President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera mawa pa 12 February akakhala nawo pamwambo okhazikitsa bungwe lotchedwa Saulos Klaus Chilima SKC Foundation ku Bingu International Convention Center BICC ku Lilongwe. Kalata yochokera ku ofisi ya President ndi nduna yati Dr. Chakwera akuyembekezeka kufika kumwambowu nthawi ya 5:30 madzulo. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera pamodzi ndi mayi wa dziko lino Madamu Monica Chakwera ati ndi achisoni chachikulu ndi imfa ya mkhalakale powulutsa mawu yemwenso anakhalapo kazembe wakale wa dziko lino ku mayiko ena a Lucius Chikuni. Chikalata chomwe akunyumba ya boma atulutsa chati dziko lino lataya munthu amene anathandiza dziko lino pa ntchito za chitukuko zosiyanasiyana kuphatikiza kusunga chikhalidwe. Achikuni anamwalira pa chipatala cha Moyo Wathu mu mzinda wa Blantyre. Malemuwa anakhalaponso mkulu wa Malawi Broadcasting Corporation MBC. Wachiwiri kwa President wa dziko lino Dr. Michael Usi wati apitiriza ntchito yokambirana ndi unduna wa zachuma, unduna wa zamalonda komanso a banki yaikulu ya Reserve ndi bungwe lotolera misonkho la MRA njira zothandiza kukweza chuma cha dziko lino. Dr. Usi anena zimenezi ku Capitol Hill mu mzinda wa Lilongwe komwe anakambirana ndi a Simplex Tichola Banda omwe ndi nduna ya zachuma, a Sosten Gwengwe omwe ndi nduna ya zamalonda ndi mafakitale komanso a Reserve Bank pamomwe chuma cha dziko lino chikuyendera. Isaac Jali wafika ndi ripoti. Polankhula atakambirana ndi nduna ya zachuma a Simplex Tichola Banda komanso a Sosten Gwengwe omwe ndi nduna yona zamalonda ndi mafakitale komanso akuluakulu a bungwe lotolera msonkho la Malawi Revenue Authority MRA ndi akuluakulu a banki yaikulu mdziko muno ya Reserve. Wachiwiri kwa President wa dziko lino Dr. Michael Usi anati ali nchikhulupiriro kuti ndondomeko kapena kuti njira zimene akuluakulu akhala akukambirana ku ofesi yawo zithandiza kukweza chuma cha dziko lino. Dr. Michael Usi anati iwo apitiriza kukambirana ndi akuluakuluwa pofuna kupeza njira zimene zingathe kuthandiza kuti chuma cha dziko lino chikwere kwambiri. Tinakumana MRA, Reserve Bank of Malawi, komanso unduna wa za chuma, komanso unduna za malonda ndi mafakitale kukambirana za chuma cha dziko lino. Tayang'ana njira zambiri zapafupi komanso njira zimene zingathe kutenga nthawi yayitali kuti tione kuti tikonza bwanji chuma chathu. Mwachidule zimenezo zimene takambirana komanso tikhala tikupitirira kukumana kuti tizikambirana chifukwa imene ntchito imene ili ndife pakali pano. Ndipo poyambirira wachiwiri kwa President wa dziko linoyu anakambirana ndi akuluakulu aku High Court makamaka nthambi imene imaweruza milandu yokhudza zamalonda yomwe pa Chingereza amati Commercial Division. Ndipo nkhani yayikulu imene anakambirana kwambiri ndi yakuchedwa kutsekula nthambi ya High Court yoweruza milandu ya zamalonda yomwe ili ku Blantyre. Dr. Michael Usi anati nzodandaulitsa kuti ngakhale khotiro adamaliza kulimanga kuti liyambe kuzenga milandu yokhudza zamalonda mu mzinda wa Blantyre mpaka napano sanalitsegulirebe. Ndipo mkulu woyang'anira khoti lozenga milandu ya zamalonda ku High Court Justice Chifundo Kachali anatsimikizira wachiwiri kwa President wa dziko linoyo kuti nyumbayo yatsala pang'ono kutha ndi kuti chimene chatsala
nkuti alowetsemo mawaya amagetsi ndi kuti itsekulidwa posachedwapa. Isaac Jali, MBC, Lilongwe. Bungwe la European Union lalengeza thandizo la ntchito za magetsi la ndalama zokwana 600 million euros zomwe ndi pafupifupi 1.1 trillion kwacha zopita ku nthambi ya mphamvu za magetsi mdziko muno. Kazembe wa EU kuno ku Malawi, Arun Skinberg, wati ntchitoyi ndiyolingana ndi mfundo za EU zofuna kutukula mayiko komanso kuthandiza anthu kupeza ntchito. Olive Phiri wadza ndi ripotili. Thandizo la ntchito za magetsi lochoka ku EU labwera kutsatira msonkhano wa zamalonda omwe dziko lino linachita ku bungwe la EU chaka chatha, komanso msonkhano okambirana za mphamvu za magetsi watsogolera mayiko mu Africa omwe mtsogoleri wa dziko lino adakachita nawo ku Tanzania mwezi wathawu. Malinga ndi Skinberg, ntchitoyi ithandizanso kupititsa patsogolo kayendetsedwe ka ntchito za magetsi komanso kuonetsetsa kuti magetsi akupezeka mosavuta. Iwo anati mu ntchitoyi muli ngongole zofewerapo komanso ndalama zoti boma lizikhazikitsira ntchito za mphamvu za magetsi mosavuta. Pakadali pano kazembe wa dziko la EU ku Malawi watsindika zopitiriza kuthandiza dziko la Malawi mu ntchito zina zosiyanasiyana. M'mawu ake, nduna yoona za mphamvu za magetsi a Ibrahim Matola inayamikira bungwe la EU kamba ka ntchito yothandiza nthambi ya magetsi. Amatola anati mwa zina ithandiza malo opanga magetsi ampatamanga kumapanga mphamvu za magetsi zokwanira 361 megawatts pakamodzi, kuthandiza mabungwe ena omwe amapanga mphamvu ya magetsi adzuwa komanso kuthandizira mabungwe monga Eskom komanso Ejenko kumapanga ndi kugawa magetsi. Dziko lino kuti libwerere kapena kuchimake kapena lipite patsogolo ndikuyenereka kuti pakhale ndondomeko zimene amati ATM plus M. Ndondomeko imene ya ulimi wa makono kuti pakhale ma mega farm mpofunika kuti pakhale mphamvu za magetsi okwanira. Malinga ndi Amatola, boma lilipoli lidapeza kuti anthu 9 pa 100 aliwonse ndiwo anali ndi mwayi wa magetsi. Pakadali pano anthu 25 pa 100 aliwonse ndiwo omwe amagwiritsa ntchito magetsi. Malinga ndi ndunayi, dongosolo ndilofuna kuti Amalawi 70 pa 100 aliwonse azigwiritsa ntchito magetsi pofika mchaka cha 2030. Apa zikutanthauza kuti thandizo la EU likhala lofunika kwambiri pa ndime imeneyi. Olive Phiri, MBC, Lilongwe. Dziko la Japan lasaina mgwirizano wa ndalama zokwana 242 million kwacha ndi sukulu ya atsikana ya Karonga CCAP komanso sukulu ya primary ya Ngwenya yomwe ili ku Lilongwe ndi cholinga chofuna kutukula ntchito za maphunziro msukuluzi. Poyankhula pamwambo osayinirana mgwirizanowu, kazembe wa dziko la Japan kuno ku Malawi a Yoichi Oya ati sukulu ya atsikana ya Karonga CCAP ilandira 160 million kwacha pamene sukulu ya primary ya Ngwenya aipatsa 82 million kwacha. Margaret Mapando ali ndi zambiri mu ripotili. Mgwirizanowu uthandiza sukulu ziwirizi m'magawo osiyanasiyana. Mwazina, ndalamazi zithandiza kuti sukulu ya atsikana ya Karonga CCAP ikhale ndi chipinda chophunzirira maphunziro a sayansi komanso chipinda chowerengeramo, pomwe sukulu ya primary ya Ngwenya imanga mpanda komanso zipinda zosinthiramo za atsikana. Kazembe wa dziko la Japan kuno ku Malawi a Yoichi Oya ati dziko lawo ndilodzipereka pothandiza ntchito za maphunziro mdziko muno, poti ati maphunziro ndi imodzi mwa nsanamira za chitukuko. Padakali pano aphunzitsi akulu msukulu ziwirizi ayamikira dziko la Japan popereka thandizoli lomwe akuti lithandiza kutukula ntchito za maphunziro. Mphunzitsi wamkulu pa sukulu ya primary ya Ngwenya a Esther Kadzakuwani ati kusowa kwa mpanda pa sukuluyi kwakhala kukusokoneza maphunziro, pomwe anthu odutsadutsa amasokoneza ophunzirawa penanso kuwaopseza. Naye mphunzitsi wamkulu pa sukulu ya atsikana ya Karonga CCAP Achimwemwe Miti ati thandizoli lithandiza kutukula maphunziro a sayansi pa sukulupa, ponena kuti sukuluyi ilibe chipinda chophunzira maphunzirowa padakali pano.
thandizoli akuti ndi mbali imodzi ya thandizo lomwe dziko la Japan limapereka kwa mayiko omwe akutukuka kumene. Margaret Mapando, MBC, Lilongwe. Nkhanizi zochokera kuno ku MBC ndipo muli ndine Blessings Chileuka ndi mzangayu Savita Wilima. Tenironenso mitu ya nkhanizi. President Chakwera mawa akakhala nawo pamwambo okhazikitsa bungwe latsopano lodziwika kuti Saulos Klaus Chilima SKC Foundation. Bungwe la European Union lalengeza thandizo la ntchito za magetsi la ndalama zokwana pafupifupi 1.1 trillion kwacha zopita ku nthambi ya mphamvu za magetsi mdziko muno. Bwalo la milandu la Liwonde First Grade Magistrate lidzapitiriza kumva mlandu pa 15 April omwe Governor wa chipani cha DPP Daud Chikwanje akuwaganizira kuti analankhula mawu obweretsa chisokonezo. Wow, your roof timber trusses look amazing. What's your secret? I only use the best anti-termite products on my timber. I trust Sheldrite Anti-Termite to keep them looking pristine. Sheldrite has a special formula that provides deep nourishment to the wood, protecting it from termites and other wood-boring insects. And the best part? It lasts longer than other brands. And it is also available in a colorless variant. See this? With Sheldrite, the liquid penetrates deep into the wood. But with this other brand, it barely covers the surface. Don't settle for cheap products. Choose Sheldrite. It's the premium choice. Sheldrite, the very best. As a child growing up, I always remember starting each day with the trusted sweetness of Ilovo sugar. The beautiful smell of Zitumboa and sweet tea brought a big smile on my father's face. Mother was always there, smiling while we enjoyed our breakfast. At every family gathering, everyone was happy when Mother brought out her secret weapon, the Ilovo sugar pack. Because we all knew that the mandasi, zikomoyoyo, toba, and many other delicious foods she prepared would create lasting memories. Now that I'm grown, these stories, I don't only tell my family and friends, but I let them experience it for themselves every time they have a taste of food prepared with Ilovo sugar. Ilovo sugar, the trusted brand from generation to generation. Ilovo sugar, teke mpamvo. Step up with DSTV and we'll show up by giving you more incredible entertainment. We're going to have a little fun. Upgrade your subscription between the 13th of January and the 31st of March and get an even higher package for a whole month on us. It's game time. There's nothing better than putting a little bit in but getting a lot out. You get hungry, you gotta eat, you know? Stafford goes round the outside. Gonna be some changes made. Step up and we'll show up on your home of entertainment, DSTV. Takulandiraniso ku gawo lachiwiri la nkhanizi. Bwalo la zamasewero la Mwanza likuyembekezeka kutsegulidwa pa 30 mwezi wa April chaka chino. Nduna ya maboma ang'ono a Richard Chimwendo Banda ndiyo yanena izi pamene inayendera ntchito yomanga bwaloli. A Chimwendo Banda anati ndiokondwa komanso okhutira ndi momwe ntchitoyi ikuyendera. Kumbukani Phiri ali ndi zambiri mu ripotili. Pali chiyembekezo choti bwalo la zamasewero la Mwanza likhala lapamwamba ndi zonse zofunikira zamakono. Malinga ndi nduna ya maboma ang'ono a Richard Chimwendo Banda yati ndiyokhutira ndi momwe ntchitoyi ikuyendera ndipo ali nacho chikhulupiriro choti pofika 30 April ntchitoyi idzakhala itatha. A Chimwendo Banda anati anthu a mboma la Mwanza akhala akupempha bwalo la zamasewero kwa zaka zochuluka ndipo tsopano pempho lawo latheka. Ndinokondwa kunena zoona chifukwa cha ntchito yabwino ndayiona kuno. Mukaona kuti tsopano tikuthamangira over 80% ya ntchito zimene tikuyembekeza pa Mwanza Stadium. Ndipo timaliza ntchito zonsezi mwezi wa April tisanauti ndipo tidzatsegula pano mwezi wa April tisanauti. Chatisangalatsa kwambiri ndi
quality ya ntchito ikuoneka ntchito yapamwamba kwambiri komanso sinayime ntchito yakhale kuyenda yakhale kuthamanga zimene zaonetsa poyera kuti ntchito itha bwino ndinonyadira komanso nanyadira kwambiri kuti tikamati mphamvu ku anthu komanso mphamvu kumudzi ntchito iyi akuyendetsa kwambiri ndakumwanza district council ntchito imene akuyigwira bwino kwambiri chikhuko changa nchonena kuti basi zonse ziyenda bwino tizatsegula malo ano pasanakwane pa 30 April ndipo zonse zikuoneka kuti zili mchimake. Phungu wapakati m'boma la Mwanza a Nicholas Dausi wati ndiosangalala ndi chitukukochi chifukwa zaka zochuluka za mbuyomu akhala akupempha za bwaloli koma zimakanika. Iwo ati kupatula kusangalatsa achinyamata bwaloli lithandiza khonsolo ya boma la Mwanza kupeza ndalama zina zoyendetsera ntchito zosiyanasiyana m'bomali. Kuthokoza kwambiri kuti ife anthu aku Mwanza atandituma mafumu inkosi Kanduku Maseko anchotseni akunene kude angadziwe atambala asino group Kanduku aziyaya alipenga achipondeni atandituma makosana amenewa mafumu wangambiri kuti upite ukatipemphere kuti Mwanza ikhale ndi bwalo la zamasewero ndipo mwala wa maziko atakhazikitsa president lero kuyambira January zafika lero ntchito ndi imeneyi stadium ikuoneka mastandi ndi amene ndipo atiuza kuti itha mu April ndipo adzatsekulira. Chisangalalo chathu nchodzatsaya chothokoza tungodikira kuti popeza kuti akuti kumaliza kwenkwene tidzaone April uno ndiye kuti pamene dzathemawu anthu opitirira 8,000 ndi omwe angagwiritse ntchito bwaloli. Achimwendo Banda ati ntchito yomanga mabwalo azamasewero akuchitikanso m'maboma a Zomba, Nchewu komanso Tcholo. Kumbukani Phiri, MBC, Mwanza. Padakali pano Achimwendo Banda omwenso ndi mtsogoleri wa ku nyumba ya malamulo atsutsa malipoti oti chipani cha MCP chikufuna kupititsa bilu ku nyumba ya malamulo yoyika malire pa zaka zomwe munthu akuyenera kukhala kuti apikisane nawo pa mpando wa president. Achimwendo Banda alankhula izi pa msonkhano wa chitukuko ku Thambani mboma la Mwanza. Zambiri mlipotire. Achimwendo Banda omwe anatsagana ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha Malawi Congress mchigawo chakumwera Mai Abidamia, mkulu woona zokopa anthu ku chipanichi a Moses Kunkuyu komanso mkulu wa achinyamata ku chipanichi Baba Malondera. Achimwendo Banda anati zomwe chikuyankhula chipani cha DPP ndi nkhamba kamwa chabe pofuna kusokoneza Malawi. Iwo anati chipani cha Malawi Congress chilibe malingaliro aliwonse opititsa bilu imeneyi ku nyumba ya malamulo. Mabodza awawa ayambira ku DPP iko cholinga chawo akabweretsa basi apangitse kuti anthu adzinena kuti ena ake akumupa pita muthalika ndefata kumupa pita muthalika ndi amalawi amvere chisoni pita muthalika. Amalawi sangamvere chisoni pita muthalika. Choyamba kulibeko bilu ya mtundu umenewu palibe adakhalapo pasi kumakambirana kuti nthawi za bilu ya mtundu umenewu olo ndi nzera umodzi omwe sudalembedwepo komanso ndi chiganizo chomwe sichidakhalepo ndi zabodza. Ndiponso iwowo adziwe kuti amalawi pomkana pita muthalika amukunkana chifukwa adamuyesa kale sikuti ndi wanyuwani zochita zake akudzidziwa kale kulephera kwake akukudziwa kale ifana muchotsa ngati dziko lawonongeka ndi iyeyo iye ndamana ononga dzikoli adanena kale kuti alibe chuma choyendetsera dziko alibe nzeru ina iliyonse zidakanika kale ngati tili m'mavuto akulu dziko linolo tili m'mavuto akulu chifukwa chapita muthalika yemweyo nde aona kuti amalawi tikuwakumbutsa zimene zimachitika mu nthawi yawo ndi akufuna kubweretsa nkhaniyi kulibeko sitingatayi nthawi ndi echibiru ndi yawo ndi zimene akumakambirana kuti titani kuti amalawi atimvere chisoni. Ndipo polankhulapo phungu wa dera la kumvuma mboma la Mwanza a Joyce Chitsulo omwenso ndi yachiwiri kwa nduna ya maboma ang'ono anayamikira utsogoleri wa Dr. Lazarus Chakwera kamba ka ntchito za chitukuko zomwe zikuchitika mdera lawo. Iwo anapereka chitsanzo cha ntchito yomanga sukulu, zipatala ndi milatho. Kuchokera 2020 kufika pano taona zitukuko zambiri zikuchitika mu ulamuliro wa Dr. Lazarus Chakwera. Mwachitsanzo panopa tili ma secondary school awiri amene akutimangira it's almost done. Kalanga secondary school komanso Tetula secondary school tili ndi ma health center akuluakulu awiri amene akutimangira Tetula komanso Chimbwinda tili ndi ma health post awiri amene akugwira ntchito ngakhale pano Kalanga ndi Chimbwinda komanso ndikunena pano ma school block 18 under Merip akumangidwanso ma primary school mosiyanasiyana ma bridge ndesinkhani ikangamba nkhani ya magetsi
kumasenta zambiri kunoko mukapita kwa Mpeni kumalowa kwa Kagona mwake mupeza kuti panopa ndithu magetsi aliko. Mukapitanso nkhani ya network mupezeka kuti kumene kunalibe network panopa zili mkati kuti konzera, chimene chili chitsimikizo kuti mu nthawi imeneyi zitikukota ziona kuti zayenda. Kuwaposaposa atikwezera chipatala chathu cha Thambani Health Center kukhala Thambani Rural Hospital posachedwa pompa ayamba kuti mangira theater ndekuti anthu sadzivutikanso kumapita ku operation kumwanza chipatala tikhanacho konkuno. Ndi zambiri zimene apa akati tiyambonana za mabridge ndezangoti mbwe. Pa msonkhanowu Achimwendo Banda anakhazikitsa Chakwera Trophy ya ndalama zokwana 10 million kwacha. 7 million kwacha ipita ku masewero a mpira wa miyendo ndipo 3 million ipita ku masewero a mpira wa mchembere mbaye. Kumbukani Phiri, MBC, Thambani, Mwanza. Bwalo la milandu la Liwonde First Grade Magistrate lidzapitiriza kumva mlandu pa 15 April chaka chino omwe gavana wa chipani cha DPP mchigawo chakummawa Daudi Chikwanje akuwaganizira kuti analankhula mawu obweretsa chisokonezo. Nkhaniyi ayimitsa kaye chifukwa choti omwe akuyimirira Daudi Chikwanje pa mlandu kalata zawo zogwirira ntchito zinasiya kugwira ntchito pa 31 January chaka chino. Oyimira boma pa mlandu kudzera mwa Alefison Mangani ati ndokhumudwa ndi zifukwa zomwe ayimitsira kaye mlandu kamba kuti maloya amayenera kudziwiratu nthawi yomwe zikalata zawo zowaloleza kugwira ntchito zikusiya kugwira ntchito. Koma oyimira Chikwanje pa mlandu Morris Mbaya ati kunali koyenera kuyimitsa kaye mlandu popeza ndizosatheka kuti mlandu upitirire popanda oyimira mlandu Chikwanje. Chikwanje omwe adakali pa belo akuwaganizira kuti anamema anthu otsatira chipani cha DPP kuti athane ndi anthu otsatira chipani cha MCP mchigawochi. Wachiwiri kwa nduna ya maboma ang'ono umodzi ndi chikhalidwe Joyce Chitsulo wapempha mafumu kuti asamalowetse ndale akamagwira ntchito zawo m'malo mwake aziyika maganizo awo pa chitukuko. Achitsulo anena izi pamwambo olonga Robert Kapio ngati Traditional Authority TA Chimaliro kuthyolo. Mese Zamawa wafika ndi ripoti. Kunali chisangalalo pamwambo olonga ufumu wa Chimaliro kuthyolo. Mu September chaka cha 2023 omwe anali a Senior Chief Chimaliro Ataulai Kapio anamwalira pa ngozi ya njinga ya moto. A Robert Kapio mchimwene wawo wa malimuwo tsopano awalonga kukhala Traditional Authority Chimaliro. Polankhulapo pambuyo pamwambo wachiwiri kwa nduna za maboma ang'ono umodzi ndi chikhalidwe, Mayi Joyce Chitsulo alimbikitsa mafumu kuti aziyika patsogolo chitukuko. Ngonena kuti mafumu akhale kalikiliki kulimbikitsa mbali ya chitukuko kudera kwawo. Asaphatikize ndale ndi chitukuko simasokoneza. Ngati mafumu amatumikira anthu adzipani zosiyanasiyana, ngati otumikira anthu adzipani zosiyanasiyana akuyenera angokhala osalabadira za chipani koma za chitukuko kuti derali akwanitse kulipititsa patsogolo kumbali ya zitukuko. DC wa boma la Thyolo Hudson Kuphanga ati poyamba panali mavuto okhudza ndi ufumu wa Chimaliro koma nzosangalatsa kuti tsopano nkhanizo zinathetsedwa. Ponjezerapo Achitsulo anatsindika kufunika kuti manja achifumu azisunga mbiri ya ufumu wawo mwandondomeko komanso mwadongosolo kuti pasamakhale mavuto. Nika kuti mafumu azilemba mbiri yawo chifukwa chakuti pakakhala kuti pagwa kufunikira kuti mfumu ina ilowepo zizikhala zosavuta kuti boma komanso ngakhala president azitha kuyika munthu mosavutikira. Nthawi zambiri kumakhala mavuto za ufumu ngati unduna wa za maboma ang'ono kuli milandu yambiri mbiri ya ufumu inanso ili m'makhoti yosamvana kuti koda akhale mfumu ndani. Koma no patakhala kuti pali ndondomeko yabwino yolemba bwino mbiriyo zikhadzakhala zophweka kuti pakangokhala kuti pafunikira kuti palowe wina pasamavute chifukwa kuti zikhala kuti zonse zolembedwa bwino anthu azazitsatira mosavuta. A Robert Kapio ndi wachisanu ndi chimodzi kukhala mfumu ya ufumu wa Chimaliro. Mfumu yatsopanoyi yalandira mphatso zosiyanasiyana pamwambowu. Mercy Zamawa, MBC, Thyolo. Kampani ya Ethco yomwe ndi imodzi mwa makampani a gulu la kampani za Press Corporation yatsindika za kufunika kwa ochita malonda potukula maphunziro mdziko muno. Akuluakulu kampani yatsindika izi pamene amapereka mndandanda wa sukulu yomwe akonza komanso kupereka mipando zonse zokwana 60 million kwacha.
Poyankhula pamene amapereka katunduyu, mkulu wa kampani ya Ethco Alusuwiro Chakaniza anati ochita malonda ali ndi udindo waukulu owonetsetsa kuti chitukuko cha maphunziro chipita patsogolo mdziko muno. Iwo anatsindika kuti agwira ntchito ndi boma powonetsetsa kuti maphunziro mdziko muno akupita patsogolo. Achakaniza anaonjezera kuti Ethco yathandiza sukuluyi ataona kuti panali zipangizo zosakwanira komanso zokutha zomwe zili ndi kuthekera kusokoneza maphunziro. Ifeyo ndi chinthu cha nzeru focus area yathu imodzi ndiyoti tizithandiza za maphunziro mdziko lathu lino, ndipo tasangalala kuti takwaniritsa chimenecho pa sukulu pano. Mphunzitsi wamkulu pa sukuluyi a Bollings Kamanga anathokoza Ethco kamba kathandizoli. Ndili osangalala kwambiri chifukwa choti potikonzera bloko lija linatha adaliona atikonzera ndekuti kutha kwa bloko janatenga ma ana ena kwa ika klasi mwina ana anachuluka namo, so mene alabwera bloko limene latipangisa kunena kuti ana klasi mwakhalepo orani ocheperapo alandire maphunziro mokwanira. Mtsogoleri wa ophunzira pa sukuluyi Patience Wandawanda anathokozanso Ethco kamba kathandizoli ponena kuti zipangizozi zithandizira kuwalimbikitsa pa maphunziro awo. Mwanga ndongothokoza Ethano Company poti konzeraso blog manager cause nthawi imene ili maphunzira mblog yonongeka ija sitimakhala kwambiri attentive pamene aphunzira kuphunzitsa, timakhala ndi mantha kumayang'ana malata mwamba kumaona khoma zoti maisi chingatigwere pamene tikuphunzira, koma pamene atikonzeramu tikudziwa kuti ifeyo chileto chathu nchokwanira ndithu klasi yathu ndi yabwinobwino, nde tikakhala klasi tizingomvetsa zimene aphunzitsa kufotokoza zija ndipo zati chili yabwino pamene tizalemba mayi. Mmodzi mwa akuluakulu ku konsolo ya boma la Nkhotakota a Davis Cavallo anati thandizo la Ethco labwera mu nthawi yake ndipo lithandiza kukweza maphunziro m'bomali. Ethco yalumikizanso magetsi oyendera mphamvu ya dzuwa a sola pa sukulupa pofuna kuchepetsa vuto la magetsi. Ethco ndi kampani yomwe imapanga zokumwa zoledzeretsa kuchokera kuzosatira zopangira shuga ndipo ili mkati mwa munda waukulu wa Dwangwa. Justin Mkweu, MBC Blantyre. Pomaliza nkhanizi na insomito yake. President Chakwera mawa akakhala nawo pamwambo okhazikitsa bungwe latsopano lodziwika kuti Saulos Klaus Chilima SKC Foundation. Bungwe la European Union lalengeza thandizo la ntchito za magetsi la ndalama zokwana pafupifupi 1.1 trillion kwacha zopita ku nthambi ya mphamvu za magetsi mdziko muno. Bwalo la milandu la Liwonde First Grade Magistrate lidzapitiriza kumva mlandu pa 15 April chaka chino omwe gavanala wa chipani cha DPP Daud Chikwanje akuwaganizira kuti analankhula mawu obweretsa chisokonezo. Munali ndi ine Blessings Chereuka ndi mzangayo Savita Wirima mwakoma nonse. The Big Brother Mzansi house is giving spice. Woo! It's giving umlilo. So find some shade, because the housemates have entered the chat and they will tell what they must for the 2 meter. It's all about keeping it cool, even when they are seeing flames. Asbanye. Big Brother Mzansi Season 5 starts Sunday, 12th January at 6 p.m. only on the home of local. Big Brother Mzansi, proudly sponsored by Lotto Star. Displaced after a resurgence of Islamist